Adam le Eva vangam a tung uh diam? Ci-in khatin hong dong dihdih, gen thei vet kei mawk ing. Siapa na dong ning ka cih hi ven. Koi-ah a tung mawk uh tam? Adam le Eve maw, koi-ah a tung uh tam, vangam tung ding maw, hell gam tung ding cih tawh kisai dotna hi a. A dawn nading ahih leh Lai Siangtho ah hih tawh kisai a siang lian in ah om lo hi. In a mawh lam uh bel i thei a, tua ciangin ah a mawh a khit uh ciang koici koici hiam cih tam i thei kei a, Jesu Khazih cih zong amau hun a piang nai lo bek tham lo in ah, Pasian i kilakna zong tam lo mahmah nai lo in ah, tua dan teng tawh a hun uh beito ahih lam bel Lai Siangtho ah i thei hi. Ahi zongin Lai Siangtho a diakin Piancil lian 3na le 4na i et ciangin ah i sin theih thu pawlkhat om in tua teng a huam in ah en to in tua khit ciangin ah hih dotna pai kik ding hi hang. A masa penpen in ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, Lai Siangtho ah Adam le Eve pen vangam tung ding maw tung lo ding cih a siang a hong genna om lo. Ahi zongin Lai Siangtho ah i theih thu in bang hiam cih leh hih tegel, hih nupate pen Pasian tawh nitak sim a a kikhawl uh hi in ah, Pasian a hawh a, ni tum kuan ciang a lam a siau hiathiat den uh ahih manin Pasian i hihna pen tampi tak thei ding uh a, Pasian lungsim zong tampi tak thei ding uh a, tua a theihna uh tawh kizui in ah, a mawh ma limvua kipan Pasian i geelna zong tampi thei kha ding uh a, a mawh a khit uh ciangin ah zong a mawh ma vua Pasian tawh a kikholhnate uh zong phawk kik in ah, tua ciangin ah Pasian i kilakna tuamtuam ci ni a kihonate khawng uh a kipan tua khempeuh i gawm khop ciangin ah, Pasian thu bel ahi ciang khat thei uh. Tua khit teh mawh nei ahih lam uh zong kiphawk uh hi. Pasian a pai ciangin ah na na bu uh hi. Ka guak vua om ka hih lam uh ka kitheih uh ciangin ah zumin ka bu uh hi ci ngiat hi. Tua hi in Adam le Eve in ci mai ni, amau tegel in ah mawh nei ahih lam uh kiphawk uh hi limlim maw. Tua hi in mawh nei ahih lam a kiphawk sitsette in ah Pasian kilakna tungtawnin Pasian pen zong baih zaw limlim, ahih kei leh, Pasian um baih zaw limlim cih a huam in ah i theih thu ahi hi. Leitung a mi tampi takte in ah Pasian bang hang a um lo hiam, bang hangin Jesu Khazih um nuam lo hiam cih leh mawh nei ahih lam uh kiphawk lo. Mawh nei keng, ahih kei leh mi hoih ing ci nuam uh. Ka hoihna pen ka hoih lohna sang tamzaw, ka hoihnate tawh kei midik suak ning ci a kipan amah le amah kimuanna, Pasian muang lo, amah le amah kimuanna, amah le amah kidiksakna, amah le amah kisiangthosakna, amah le amah kihoihsakna, mate, tua amah le amah kimuanna nei in ah mawh nei ahih lam a kiphawk lo mi tampi tak om kawmkal ah a diakin hih Adam le Eva pen mimawh ahih lam uh kiphawk limlim hi cih Piancil a lian 3 a neu 7 panin ah en to lehang a neu 11na ciangah, kimu thei hi. Tua hi in mimawh i hi mawk hi ciangin ah koici suahtak ding cih zong amau lampang pan ngaihsun lua tham kha ding uh hi. Tua khit teh gen suk lai leng Pasian i kilakna zong om ding hi. Tua hi in nambat khatna ah mimawh ahih lam uh kiphawk limlim uh hi. Nambat nihna ah, dena i gen mah bangin Pasian tawh a kikholhkholh ngeisa uh hi in ah, tua a kikholhna uh zong a kikholh Pasian mawhna a bawl uh teh Pasian tawh kikhawl thei nawn lo ahih man tua zong hong mahmah ding uh a, tua khit ciangin Piancil a lian 3 a neu 15na ah, Pasian ngiat hong pai in, tua ciangin ah gulpi tawh, numei tawh, pasal tawh, tua teng tawh kihona, gulpi a hamsiatna, numei a hamsiatna, ahi hang a hamsiat sam hangin ah, lametna a piakna maw, numei i suan in ah gulpi lutang tuan ding ci a hong genna tua, tua panin ah zong hih Eva in, ahih kei leh hihte nupa in ah, i suan i khak ding, i suan ding in ah gulpi lutang tuan ding, i suanpa in ah ei hong gumkhia ding cih khat bel lametna nei le uh kilawm ka sa hi. Tua hi in ah thu nihna ah mawh lam, thu khatna ah mawh nei ahih lam uh kiphawk in, thu nihna ah gumpa hong pai ding ahih lam zong Pasian a genna om a, tua zong um pah uh ahihna thu nihna mu thei hi hang. Thu thumna ah, Pasian in ah tua a mawh khit uh teh mawhkhuh nading vaihawmsak hi. Piancil lian 3 a neu 21na en lehang, a zum a zahhuainate uh sel in ah theiteh khawng tawh sel uh in ah, ahi zongin ah sawtvei kisel zo lo ahih manin Pasian in ah a nungsang cianga a tapa hong gawh ding tawh kisai a lahkholhna mah in ah, keel gawhsak in ah, tua ciangin ah tua a zumhuainate uh tunin sisan Pasian na tak, sisan takna, mawh, si tak lo in ah mawh maina om lo a cih mah bangin Pasian ngiat sitakna na na pan in ah, hihte nupa i tungtawn mah in sitakna na na panin na na lak in ah, tua bangin na na a zum teng uh na na sel ahih manin hihte gel in ah, sitakna tungtawnin mawhna om, gupna om ding, ahih kei leh mawh maisakna om ding cih zong hong thei pah bek tham lo in ah, i suan pana hong piang pen cih dan hong gawmtuah thei lua ding uh in ah i um hi. Tua hi in, thu thumna ah, Pasian ngiat in ah a zumhuaina uh selsak hi. Gupkhiatna tawh kisai ah zong a taktak in ah ei sep bangmah om lo a, ei hih theih zong om bek lo a, ei pen mawhna sungah a si, si i hih cianga khuaphawk lo, bangmah zong a hih theih lote i hi a, ahi zong tua laitak mah in ah Pasian a tapa hong sawlin ei a dingin, kei a dingin hong si a, ka mawhnate hong maisakin Pasian hoihna, Pasian hehna thoihdam in ah, tua Jesu Khazih a umte khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna ngah ding a cih thu a om khit ciangin ah, Kha Siangtho in tua Jesu Khazih pen ka up theih nadinga kei hong phong, ka lungsim sungah na hong sem, hong um theisak ahih manin Jesu Khazih a um ka hi hi. Kei hanciam zawh thu zong hi lo, kei up theih man zong hi masa lo, Kha Siangtho in hong upsak mana Jesu Khazih a um thei ka hi hi. Tua hi in kei sep om peuhmah lo, a na khempeuh Pasian a vekang sep, a gan ding, ahih kei leh a Jesu ngiat aman hong pia, aman sep ding khempeuh a sem. Tua hi in hih Adam le Eva nuntakna ah zong Pasian in ah tua sisan takna vai ah a sep ding khempeuh aman sem in, hihte gel pen bel om lel in a sep theih uh zong om bek lo a, a tawpna ah, amau i zum teng a kiselsak hi ci. Tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in ah, gupkhiatna i ngahna tawh kinai mahmah ka sa hi. A tawpna ah hih Adam le Eva in ah Pasian i kamciam na na muang uh hi gige leh kilawm hi. Koici thei i hiam cih leh Abel a sih khit ciangin ah Cain om a, Cain in Abel a that ahih cianga Cain, Abel i dinmun ah a ding ding mi siangtho ahih kei leh Pasian i mi ahih kei leh tua a khanggui kizop nading, khaici ding ci mai ni, gulpi lutang a tuan ding tua khaici gui a om nawn lo dan hong suak a, ahi zongin tua khit ciangin ah Seth a kici pa hong suak in ah, Piancil a lian 4 a neu 25na ah Seth hong suah ciangin Pasian min kilo kik a, tua khit ciangin ah Seth tungtawnin Abraham, Abraham tungtawn David, David tungtawn Topa Jesu hong piang ahi hi. Hin tua tengah Seth hong suahna ah hih khaici ci-in ah tua tengah a kizang kammal le, Piancil a lian 3 a neu 15na ah numei khaici ci-a a kizang a khaici ci, kammalte a kibang ahi hi. Tua hi in ah, Eva i nun lung ngaihsutna le Adam ngaihsutna ah khaici hong kikamciam. Tua hi ciang tua hong kikamciam khaici ding pen tua ahi kha tam maw ci-in ah tua a khaici uh Seth pen, a gumpa ding vua, ahih kei leh gulpi lutang a tuan ding a lamen pah uh ahi hi. Hin tua hin tua teng i et i ngaihsut ciangin ah, hih tegel nupa in mawh nei ahi lam uh kiphawk uh ei. Tua khit ciangin ah, gumpa kisam ahi lam uh, mate khaici, Pasian kamciam khaici hong piang ding, tua lo tawh lamet dang om lo ahi lam zong thei uh ei. Tua khit ciangin ah Pasian ngiat in ah, si tak in ah a mawhna uh khuhsak ei. Tua khit ciangin ah tua khaici hong piang ding cih lamen taktak uh ahih manin ah a ta bang uh zong tua dan in ah hong lo suk uh a, tua khit ciangin amau nuntakna bel tua teng tawh a bei ahi hi. Thuciam Lui ah lai a mi siangthote koici bangin ah dik kitangsak hiam cih leh Jesu Khazih a sih nai loh hangin ah amau a upna uh pen Pasian in ah diktansakna a sang hi ci hi. Hebru a lian 11na ah kimu thei hi. Galati sungah zong kimu thei a, gentehna Abraham a upna pen Pasian in dikna a sansak ci. Tua hi in hih Adam le Eva in ah zong khaicite kipia ding, Pasian in ah gumkhia ding, ahi zongin tua ciang Pasian a mawhkhuhsakna, tua a upnate uh pen Pasian in ah diktansakna in a sang kha tam maw ci-in ah kei bang tua dan lamah a mu ka hi a, kei i ngaihsutna lian ah bel hih tegel vantung gam tung dingin ka um hi. Ahi zongin ah, tung ding hi ci-in ah ka siang gen theih sitset nading om lo a, tung kei inteh ci-a i gen theih nading sang, tung inteh ci-a tua dan ah i upmawh theih nading Lai Siangtho mun bel om zaw gige hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n i tan ciat ding hisak ta hen.